My people, my people, dem say the set of prayer men wey dem dey Ajah right now, dem dey hot. Dem say, my people, their head dey hot. These people dem strong. Na who talk say men of God no dey Naija, my people? Na who talk say people with strong spiritual God upon them, wey God dey show them things, no dey Naija? Hey, information don come 30 minutes ago. May Edochie, the prayer man, the person wey e comot something up, wey men no even know sef say they don plant something there for a long time. My people, na come hear wetin happen 30 minutes ago. Information wey dey surface, I no know how many of una don hear say Yul Edochie, e be like say this man, ha, e no fit stay one side. Once May Edochie just discover any otomokpo, any kpam kpam kpam, based on wetin wey May dey clean, sanitize mansion, una know say so Yul Edochie dey appear. Yul Edochie appeared in Ajah mansion. Dem bounce am. But no be only bouncing o, they call police this time. But una hear wetin dey happen. You people should come and hear the latest information when I talk say these men of God wey May carry come this time. Dem say the people dem dey strong. Chai! Dem dey see, they are foreseers. They know how to interpret the Bible and they understand anything. According to the information, they said the person wey refer May to this set of prayer. Una know say May Edochie, when she started this, the prayer men dey already come. Most of you were saying that, are there no prayer people in Nigeria? Are there no people that are praying? May carry people and they pray. They worked very well. But as una know say these things, they are powers. There is a way you will work, you need to reinforce. And May Edochie understands. So from time to time, she changes. She changes because the powers and even the message God gives each and every prayer man is not the same. They say these ones here now. They say these ones when they come. Chai! Yul Edochie im body dey do am. Make I greet all of una according to una time, place and location. Una go hear everything. Thank you so much for supporting me. Thank you. Your prayers are the best. May Nation, I comot cap for una. This is Hot Kongosa Gist. I really appreciate all of una when dey watch our contents. On your notification bell. It is more important because this is the only way you will know when we upload new programs here. Like, share, subscribe, and kindly join our membership, please. Thank you so much. My people, my people. Ajah Mansion. I never talk am before, but e dey hot. Ajah Mansion dey comot heatness now. They say 30 minutes ago. Una all remember say Yul Edochie, the prayer man wey im come say he wan collect wetin wey dem see, im come dey shout, dey scream, say what they saw up there, he wan collect am, say na the only thing wey he want, as May no wan respond to am, as May no wan talk to am, as May no wan give am face. My people, the prayer men dem say this thing no go happen. We are different. They call police. They say before they could say Jack Robinson, Yul Edochie comot, e take style, dodge, waka. Now they say as they started conducting second round, because one of the men of God wey May call tell May very well say, as they see that pot up, it is likely other things dey na places wey you no go even imagine say you fit see something. May say it's true. Now she dey leave everything for their hand. Because if somebody tell am say where she never expected a pot wey wetin dey inside, my people, they say, ha, could be there for a long time. She leave everything for their hand. They said, as dem dey pray, that is why I said, chai, God is good with me. They say one of the man, the most strongest one that only reads the Bible, his own is to read Bible. Na so they explain talk o. His own mission is reading and interpreting, and after reading, revelation dey come outside. They said, called me, una hear, and told me openly say, Yul Edochie, my people, make una hear. After wey he don read Bible finish, God reveal to am say, the time wey Yul Edochie dey come with Judy Austin for mansion. You people remember that? Hey God, Judy Austin has been in the mansion. I don't know how many of you know this. Early stage, early, early, men never knew anything. Yul Edochie entered Judy Austin more than how many times in the mansion. They even ate at some point. May offer them food and everything, thinking that they were just colleagues. Because Yul came in with Judy Austin that time, not only him and Judy Austin, but with other of his colleagues. So May Edochie dey lose guard. May Edochie did not suspect anything. So this man now wey dey pray, my people, una hear, called me and told her, ho ha. Say Judy Austin, the time she was coming into the mansion, when May never knew anything about them, they say May open mouth like this. They say May now told the pastor, please, I want to ask you how you carry know say Judy Austin dey come mansion before, because I never tell you this thing. Since when people have been coming here, I have not said anything concerning Judy Austin have been entering into the mansion. I beg you, make una come sanitize mansion. How you carry know? They say the man of God laugh. He say he don see everything. That's why he is saying it. Say these prayers wey him dey pray and these Bible verses, as in God dey explain am. Say him dey see everything. Dem say May just remain like this. May never open her mouth. And this men of God no be people wey dem dey watch blogs. They are not into social media. No be say they don hear am somewhere. When they told me that Judy Austin, the time she was coming into the mansion, say there was a time May no dey. Yul come with Judy Austin, una hear. And he came with two people more. But those two other people, they were all colleagues. They leave them for general parlour. Hey God. Chai! May don hear am. The pastor, the man of God, tell me, say that day, Yul and Judy Austin, they leave those two people for general parlour. Yul and Judy Austin, they go somewhere else for the mansion. Say now, the Spirit of the Lord dey tell am, make dem waka go the place wey Yul and Judy Austin dem been dey. Something is there. They say May Edochie was like this. May say she was shocked because she never said anything concerning Yul coming with people in the mansion. The man talk say he don see everything. Say no be only one time, no be only two times. Say Yul then was coming with Judy Austin. The time when May dey work, pikin dem, all of them, dem dey for boarding school, house dey very cool and quiet. And the neighbors will not suspect. Na so the man of God dey tell am, because Yul will always come with other people to disguise Judy Austin. So when the neighbors will see, they will feel that they are production people. They will feel that they are all actors. Everybody go just comot eye. Hey God! They say the thing wey happen when the man of God tell me, say something big we supposed to comot am here. That I am still praying. The Lord dey show me, dey direct me. He is conducting me to where Judy Austin and Yul dey buried something huge. Dem say, he tell me, say, no fear. We have come here, we have come here. We no go comot here until when we comot that thing. I know say other of my colleagues don dey comot so many things, but the one wey God don conduct and direct me, na the one wey Yul and Judy Austin dey use their hand bury. They say, na him May come dey ask the man of God say, how Yul go bury something with that woman that time, my people? According to wetin dem talk o, they say the man of God responded to me that the reason why y'all buried it with Judy Austin because y'all never knew that something like this today will happen. Y'all felt that he will forever control me. So he was doing everything wey Judy Austin dey tell am that time. And even when they enter mansion, even when they bury the things, Yul Edochie dey listen to Judy Austin. And Yul Edochie was telling Judy Austin, na so the man of God tell me o, say, "I promise you say one day all these things go be your own." Unto say everything in the mansion will be for Judy Austin. So that is why, if people could remember, Judy Austin has been behind this mansion. Judy Austin has been behind this mansion, believing that she will be the proprietress of this mansion for a long time. If people could remember, if before the court now said, "May, carry wetin be your own," Judy Austin dey make attempt. Him mama dey put Yul pressure, say Judy Austin supposed to enter mansion with May. They supposed to live under the same roof. You people remember when Yul Edochie even made that statement? It was the pressure Yul was having from Judy Austin mama that my daughter supposed to go to Lagos as well and live on. Is it not your house also? Na so dem say Judy Austin mama dey tell Yul that time. When Yul begged May, May say, "Lie, lie, nowhere, wetin?" Yul now came to the media and begged and told May, "Why don't you give Judy a try? We can all live under the same roof." My people, please, if you don't remember, go and trace it. It's there. Internet never forgets. My people, now the men of God don tell me say dem dey comot wetin wey Yul Edochie and Judy Austin, the covenant wey dem take inside the mansion. As dem dey bury the thing, when Yul dey promise Judy Austin say all these things, that time, let her be patient, it will be hers. That May Edochie is working for both of them to live. Not knowing that May Edochie dey work, but she dey register everything. My God, May Edochie dey do her own things as an intelligent woman that she is. My people, according to information, the one wey shock everybody pass be say, as the man of God dey tell May revelation, security man come again say, "Madam, madam, oga dey for gate again o. Wetin I go do now? Make I call vigilantes or make I call police, that number wey you give me?" They say Yul Edochie enter Ajah again. After wey dem call police yesterday, wey Yul use strategy comot, police come, dem no meet am. They say he don come again. They say this time when he come, he's looking very tattered. Him body dey do as if something, and when dem dey beat you for the spiritual world, they say he is restless. Say him dey knock, him dey talk, say he want wetin wey him come find. Say make May listen to am. My people, they say Yul Edochie this time, he know say something the men of God are looking for. That is why I'm saying that Yul Edochie, e be like say something dey do am every time wey May wan comot something big. A monitoring spirit, a monitoring gadget wey we still have to know. Because person wey tell me this matter, I ask am, say, "Don't you believe that Yul Edochie, aside from all this thing, him put one camera or something? How come him dey see fast fast one time?" According to how they explain to me, the person wey tell me this matter, he tell me say Yul Edochie no put no camera. Na the things for the spiritual world dey backfire against am. And anytime wey dem deal and comot something, him dey touch Yul in the spiritual. I say, okay, no wonder. No wonder anytime wey May comot something or when May get to see a revelation, Yul Edochie must be in between. They say na the thing wey dey happen. Now they say Yul Edochie dey for gate again. May Edochie this time, they say May Edochie don tell security say call vigilantes of Ajah. My people, May Edochie say she no go call police again because Yul dey notice once wey police dey come, once police dey come with, he say make dem call vigilantes of Ajah fast fast. Make dem come do wetin wey dem suppose to do. Say she is not going to look at say na anything or no be anything o. Make vigilantes dem do. But you see that covenant box wey dem dey find right now for Ajah, May say until dem comot am, nothing go distract them. The men of God now, they are going towards According to the big and the head pastor said, where God dey reveal to am say the covenant box wey Judy Austin and Yul Edochie dem bury, the time wey dem dey come behind May, when May dey leave house, they believe say all of them be colleagues. Wey Yul, the place where Yul promise Judy Austin say this mansion go be your own, na him come big Judy Austin head, na him come make Judy Austin feel say tomorrow she will be the owner of everything. Now, una know where dem dey live. From motel to motel, from hostel to hostel. They don't have house, they don't have address, they don't have anything. They don't have anything. Today dem dey Abuja, tomorrow na Enugu, next tomorrow na Owerri. Just like that, Onitsha, perching and perching. My people, wahala dey. I dey come right now. I dey come. Make una drop una comment. I am coming. They dey call vigilantes right now. That box, covenant box, must be removed. The man of God don tell me, if na the last thing wey dem go do, that covenant box must be digged out. We never still know the place where the covenant box dey. The man of God is still being directed. My people, una like, una share, una subscribe. God dey with me. May said it that before her birthday, house supposed to become a home again and not a house. There is a difference between a house and a home. And she wants her mansion to become a home one more time for im pikin dem with her. Thank you so much, people. Na hot kongosa gist be this. Matter dey hot. Ajah dey hot, dey boil.